Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал ала шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Ус анакәха, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Борис Багателиа асамбо азы аҟазацәа рыбжьара Москва имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи аиндаҭлараҟны аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Иара иуаҩыбжара дшырҭысхьоугьы, лассы-лассы иҽрылаирхәуеит жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа. Уажәы Москватәи иқәгылараҟынтәи ацыԥҵәаха. Молодец! Юко! Держи, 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 держи! Красавчик! Аԥсуа еиқәԥаҩы Русҭам Амԥар ааигәа Бақәа ақалақь имҩаԥысраны иҟоу Golden Grand Prix захьӡу, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир далахәхараны дыҟоуп. Русҭам Амԥар изеиӷьаҳшьап аманшәалара. Франциа, Париж ақалақь ихыркәшахаз каратэ-до Шотокан КЗХ азы адунеи ахраҿагаразы ахәбатәи ачемпионат Аԥснытәи акоманда алахәын. Уаҟа ахьтәы медал рҽаԥсартәит Николь Агәмааԥҳаи Бигәаа Сослани. Араӡны иаԥсахеит Роза Бигәааԥҳаи Сима Ҳаразиаԥҳаи. Леон Занҭариа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Азыҟаҵаҩ, Аԥсны акаратэ-до афедерациа ахада Ахра Абыхәба. 2020 шықәса рзы акаратэ азы адунеи ачемпионат мҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарраҿы. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Пиатигорск ақалақь аҟны имҩаԥысран иҟоуп апромоутертә компаниа SKV Boxing Аладатәи афедералтә округи, иара убас Ставропольтәи атәылаҿацәеи еиҿыркаауа апрофессионалтә боксиорцәа злахәу «Без компромиссов» захьӡу инеиҵыху ачемпионат. Уаҟа иҟалоит 10 еиԥыларак. Аринг ахь ицәырҵуа аҭаҷкәымҟьаҩцәа рхыԥхьаӡараҟны дыҟоуп 72 кьыла зкапануа, Аԥсны ахьӡала иқәгылоу абокс азы Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза Саид Смыр. Саид диқәшәаран дыҟоуп Краснодартәи аспортсмен Сергеи Фролов. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш аҩаӡара змоу аиндаҭлараҟны Аԥсны ахьӡала уаанӡа аӡәгьы шықәымгылацыз. Убри аҟынтә ари арԥыс иазыҟаҵара ҭакԥхықәра дула иазнеиуеит уи аиҿкааҩцәеи иазыҟаҵаҩцәеи. Это его первый дебютный рейтинговый бой, где он будет, ну, повышать свою квалификацию. Настрой хороший, вот мы готовились к этому бою очень серьёзно. Мы поехали, первый бой, дебютный бой у него был первый, он выиграл его у осетинского боксёра. Вот, и теперь уже как бы второй бой. Ааигәа Урыстәыла имҩаԥысуаз еиуеиԥшым абокс афедерациақәа злахәыз аконференциа аҟны Аԥсны ахаҭарнак аицлабра далахәхартә ажәалагала ҟаҵан. Уи лҵшәадамхеит. Актәи апрофессионалтә қәгылараан Саид Уаԥстәылатәи аҭаҷкәымҟьаҩ дииааит, уи алагьы ареитингтә еиндаҭларақәа рахь имҩа ылихит. Европеи Урыстәылеи рҟынтә апрофессионалтә ҭаҷкәымҟьаҩцәа злахәу ахәылԥаз аҟны ҳаԥсуа спортсмен ихы ааирԥшырц, Аԥсны ахьӡ ҭигарц азы ацхыраара ҟарҵеит имаҷымкәа Аԥсны абизнес еилакқәа. Урҭ рахь Аԥсны аусҭгылаҩцәа рхеилак. Соответственно, когда представители бизнеса узнали о том, что такое мероприятие планируется, тем более, как мы знаем, впервые в истории на профессиональном ринге будет выступать боксёр, представляющий именно Абхазию, достаточно в короткие сроки была собрана приличная сумма. Также администрация президента очень сильно помогла. И как бы вот на сегодняшний день полностью финансирование данной поездки, это оплата всех расходов, это экипировка, это питание, проживание и так далее, проезд, всё полностью, ну, взяли на себя спонсоры и администрация президента. Саид Смыр аиндаҭлараҿы ицәырҵра, иқәгылара ҷыдала иазнеиуеит иазыҟаҵаҩцәа. Уи азы иалхын аԥсуа жәлар рмузыка, иара убас ԥсыуа маҭәала деибыҭан аринг аҟынӡа даауеит ҳәа иӡбаны иҟоуп. Аиндаҭлара ԥшраамҭазы ԥҵәоуп, апрофессионалтә еиндаҭларақәа рҟны аԥышәа шимоугьы, Саид иеиндаҭларатә лҵшәақәа иацызҵо еиԥыларахоит. Агәахәара змоу зегьы алшара роуеит аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Саид Смыр иқәгылара иахәаԥшырц Бокс ТВ аканал ала. Ишиашоу ицо аефир цәырҵуеит ноиабр 26 асааҭ 18 рзы. Ишәаҩшәмыжьын. Асҭанда Оҭарԥҳа, Беслан Џьынџьал, «Аспорт адунеи». Атхеквондо, иарбан спорт хкоу ари? Ҳтәылаҟны зҽазыҟазҵо рхыԥхьаӡара абанӡанеиуа? Насгьы урҭ ирыланаҵои ари аиндаҭларатә хкы? Абарҭ азҵаарақәа рҭак Асида Саӷреиԥҳа лнаӡамҭаҿы. Изахьӡузеи тхэквондо ИТФ? Аԥсҭазааратә стиль, ажәакала, аиндаҭларатә ҟазара бџьарда аҽыхьчара. Кореатәи аиндаҭларатә ҟазарақәа ртәы уахәаԥшуазар, иқәуԥшуа тхэквондо ИТФ егьырҭ ахкқәа иузрыдкылом. Терминологиала аметодтә ҽазыҟаҵара, атехникатә знеишьа, аԥҟарақәа, адоуҳатә шьаҭоуҳәа, тхэквондо ИТФ наукала иҭҵааны ашьаҭа икит Кореатәи агенерал Чои Хонг Хи. Тхэквондо ИТФ азы аԥхьатәи жәларбжьаратәи афедерациа ахада иоуп иара. Уи излаҭиҵааз ала, ари ахкы доуҳатә ҽазыҟаҵароуп, ауаҩы бџьарда аахақәа рҟынтә ихыхьчара. Тхэквондо аҿиарахь ииуз ҳәа иԥхьаӡоуп Кореиа. Уи апринцип хадақәа ируакуп аиндаҭларатә ҟазара аԥсахреи ИТФ аестетикатә ҟазареи, анаукеи аспорти рықәныҟәара. 1959 шықәсазы Кореиа еиҿкаан Тхэквондо ассоциациа, 1976 шықәсазы еиҿкаан Жәларбжьаратәи афедерациа. Кореиа, Виетнам, Азиа Маҷ, Сингапур, Америка, Ҭырқәтәыла, Италиа, Египет ИТФ афедерациа иалалеит. Убри нахыс иара адунеи иаларҵәахит. Иахьа уажәраанӡа мрагыларатәи аиндаҭлара хкқәа зегь раасҭа амаса аҭхархәара зманы иҟоу хкуп. Акореа бызшәа аҟынтә еиҭоугозар, тхе шьапыла акшара, акәаҳара, квон аҭаҷкәым, до аҟазара, амҩа алхра. Агәабзиарахьчара иадҳәалоуп ари ахкы, аиндаҭлараҟны инапқәеи ишьапқәеи хтызароуп, активла ихы иаирхәозароуп ақәԥаҩ. Насгьы тхэквондо аҿы ауаҩы ихы ахьчараҿы ихы агәра игартә ҟалоит, уи ииашаны ахархәара уақәшәозароуп. ИТФ ахкы иамоуп иара ахатә триукқәа: ҭаҷкәымла, шьапыла, анацәкьарақәа рыла акшара, напыла амҿ иалху аӷәы аԥҽра. Тхэквондо ИТФ ҩымчык реиҿагылароуп. Актәи имоуп аҭагылазаашьа иҩыза иахь акшара, аҩбатәи мааныла иҩыза икажьра дашьҭалоит. Аҩаӡарақәа ракәзар, амаҟақәа еиуеиԥшым, уи аԥшшәқәа рыла иалыркаауеит. Актәи адан аиқәаҵәа зымхо, уи зегь раасҭа иҟоу ҳәа дыԥхьаӡоуп, мамзаргьы уи тхэквондо дазҟазоуп. Аҟазаратә хкы ИТФ иҽазыҟаиҵар илшоит ақәыԥши инаркны зықәрахь инеихьоу рҿынӡа. Ҳтәылаҟны тхэквондо аҿиаратәы ҳҳәозар, аҭагылазаашьа уадаҩуп. Иахьа Гагра мацароуп уи ахьыҿиоу. Мрагыларатәи аспортқәа рзы ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол хадас дыҟоуп Уҭар Гәыгәуа. Уаҟа зҽазыҟазҵо аспортсменцәа 150-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урыстәыла тхэквондо аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа рхы рыладырхәуеит, имаҷым ҳреспублика иазааргахьоу аиааирақәагьы. Асида Сагариа, «Спорт адунеи». Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Ҳтәылаҟны ахәыҷтәы ашьапылампыл аҭагылазаашьа. Уи уаҵәтәи аԥеиԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ашьапылампылтә клуб Аҟәатәи «Абазка» ахәмарҩ Баграт Галецки фышықәса ҵуеит ари аспорт хкы иҽазыҟаиҵоижьҭеи. Иара игәаанагарала, илшарақәа ахьеиҳау еиҳа иҟазара ааирԥшырахь илшо ашьапылампыл аҟноуп. Нас ашьапылампыл асра са иалысхит схәыҷы аахыс. Убри иаҳа сазыманшәалоуп, убри иаҳа састәуп ҳәа схы сыԥхьаӡон, адуцәа сахьырҿаԥшуаз, нас сҵәыуагь даан исзырҵоз ахәмаршьа. Убри амҩа сықәиҵеит, абри ашьапылампыл уара иаҳа иунаалоит ҳәа уалага, ухәмарла ҳәа. Ашьапылампыл аҭоурых ду амоуп. Уи ҳҽадымцәылакәа иаҳҭахуп иахьатәи аҭагылазаашьеи уи уаҵәтәи аԥеиԥши реилкаара. Ҳтәылаҟны ашьапылампыл ҿиоит араионқәа зегьы рыҟны. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа 1000 рҟынӡа инаӡоит ҳреспубликаҟны ашьапылампыл асыҩцәа рхыԥхьаӡара. Иааидкыланы иуҳәозар, 35 клуб ыҟоуп. В принципе, я думаю, что одно из основных направлений вообще развития футбола — это, конечно, детский и юношеский футбол. Там начинаются азы воспитания, как бы, да, футбольных качеств и тех навыков, которые, в принципе, со временем, когда уже ребята вырастут, должны уметь делать. Я думаю, что это однозначно пока остаётся самым массовым видом спорта у нас. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа адагьы ари ахкы арҿиараҟны аус ауеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра. Уи имҩаԥнаго аицлабрақәа иреиуоуп ақәыԥшцәа рыбжьара ашьапылампыл азы аицлабра, иара убас ашкол хәыҷқәа рыбжьара. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар иажәақәа рыла, ҭагалантәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны Аԥсны 13 команда Урыстәыла еиуеиԥшым аицлабрақәа ирылахәын. Иара ихаданы ииԥхьаӡогьы аҳәаанырцәтәи ашьапылампыласыҩцәа рыцыхәмарраҟны рԥышәа маҷ аизырҳаразы ишхәарҭоу. Наши мальчишки должны повышать своё мастерство вот в этих турнирах, в этих играх с зарубежными, скажем, футболистами. Это могут быть ребята там с России, с Украины, с Белоруссии и так далее. Главное — подвести их к тому возрасту, когда они уже и психологически, и физиологически будут крепкими. А вот за результатом мы можем уже бороться, когда нашим мальчишкам исполняется 15, 16, ну и, естественно, в 17 лет тоже. Ашьапылампыласҩы дыбжамҽамхар аныҟало аамҭазы иаҳа усутәуп, еиҳа агәцаракра аҭахуп ҳәа иԥхьаӡоит Рафаель Амԥар. Аха ҳтәылаҟны аметод ҿыцқәа ахархәара рыҭаны азыҟаҵара мҩаԥызго азыҟаҵаҩцәа рыҟамзаара иахҟьаны, зԥеиԥш лаша лабҿаба иубо ашьапылампыласыҩцәа хбыџқәа рыӷьырак Урыстәылатәи аклубқәа рахь ицоит. Мы растим неплохих футболистов в возрасте до 15-16 лет. Потом наши мальчишки начинают отставать в развитии. К сожалению, пока нет достаточно планомерной работы на развитие. Иахьатәи аамҭазы имҩаԥысуеит ашьапылампыл аҟны аԥхьахә агаразы ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. 11 команда злахәу аиндаҭлара ихшоуп ҭагалантәи ааԥынтәи аетапқәа ҩба рыла. Актәи аетап аҟны ихәмаруеит акомандақәа фба. Уаҟа иалахәугьы 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа роуп. Уажәазы уи ахыркәшара иаҿуп, ашьапылампыласыҩцәа ирзынхеит хәмаррақәак. Аҩбатәи аетап ааԥынтәи, уа еиқәшәараны иҟоуп хә-командак 2003, 2004 шықәса ирыҵаркуа ашкол хәыҷқәа. Астадион «Динамо» аҟны мчыбжьык ахь ԥшьынтә аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкола номер 1 аҵаҩцәа азыҟаиҵоит Владимир Абодин. Урҭ ашықәс инаркны рымҩа ианылоит. Азыҟаҵаҩ иҟазшьа ҷыдарақәа ируакзароуп ԥсабара ашьапылампыл асра злоу аҵеи ралԥшаара, анаҩс урҭ шықәсы рацәала аус рыдулара. Сара исҭахуп ашколгьы салгар, сыхәмарырц ашьапылампыл асра. Ара «Динамо» сыхәмаруеит аклуб. Са ушьҭа ара шықәсык сныҟәоит, ҩышықәса шықәсык. Уажәазы «Динамо» ахәмарыҩцәа хәыҷқәа Санкт-Петербург имҩаԥысраны иҟоу Дементьево захьӡу атурнир ахь аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Асида Сагариа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳдырраҭара. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы, абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.